Iwe muthikiri, nontu bwa ndeto na ingi nuku ni ati nindi kaitene o kau atongeria ba mbeu mbithi kuuma ward cionthe mbunge, ndene ya mbunge ya South Imenti ibeite amwe na kuria mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi kurumuka Gavana Kawira Mwangaza barua Mpuru ari karumenyeria ka kutharikira mangavana bonthe indi iria batonya gitine na nindi baumuromba gwika siasa cia ngavana nthiguru no mureka arite ngui. Ni atongeria ba mbeu mbithi kuuma wandi cionthe gicigo mbunge ya South Imenti, baria baciumiritie na gutetera ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, iguru ya nkuchani iria Kawira bethirite bari nacio na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, bakiuga mwankira thaa ii ni bakumenyera Mpuru, uria bakuuga niwe waringire ndebe ngavana wa kabere Peter Munya na Kiraitu Murungi. No indi nyuma ya kagiita arambia kurua nabo, na nikio gitumi gia atongeria bau bagwa siasene, na nandi bakiuga noyo njira iria Mpuru akinyite nandi kiri Kawira. Mama riria ekirwe gitine, Mpuru nari nari akiuga, "Ngavana ni mama." Thaa ii ri nyuma ya ntuku inkai, riria mantu jaria arenda jarema, nakuuga, "Ngavana ti mama." Nkenda umwira, antu ba Meru ibamurikitie kumwerewa, na bamenya Mpuru ni interest ciawe ethee nacio. 2013, athiurukirie Munya, Munya akuruka. Twikinya before 2017, Mpuru Aburi ambiririe kuuga atwitithirie nkuru iguru, tukamigwithia. Arwaa Munya, Munya agwa, nawe Mpuru kwao acindwa. Eja ajauga kaba Kiraitu, twa support Kiraitu, before mwaka jumwe juthira, auga thirikari ya Kiraitu itibui, auga no nkuru aitithirie iguru, auga akamigwithia, amigwithia, tuju akuja ajauga kaba mama. Nio ukwigua Mumiru akiuga, ntherania ya inyinga nio mpithanio. So, Mpuru ija mwajo, juria jwajaa maugu, guti muntu atitonyera akiaja, guti muntu utitonyera akiaja. Mpuru akaija mwekuru wa mugiro, utikwa kwenja kimeu, twawa tugukua. Nukwigua? Indi kana, kaka nandi twinako gagwikwa Kawira Mwangaza, gaka kagakura. Nkuruki bakiuga ni bang'aniri ni uria thirikari ya Kawira ikurita ngugi, na kwou bakiromba atongeria naewe kanya kenda akaguna Meru na mirandi ya witi na mbere, na bakiongera kuuga bari nyuma yawe na ni bamwigikite bwa kung'ana. Uu agwita kiri wananchi, akaigua thina ciao, na akabaa ngugi, na akibaeja kiria bakwenda, na wengwa mama no mashinani. Jora augire ageta mashinani. Tiga kuthikira uria antu bau bakuuga. Ikio gitumi Munya akunenkana ya milioni 25, ejire ciaremwa gwita ngugi ki ma MCAs na bengwa. Kiraitu eja aita milioni 20, nabo beja bengwa. So, natwi turenda thirikari ya mama ite miaka 10. So, ukenda gwita ngugi iria bau baraitaga, ya kurita ngugi iria ibati na iria wei katiba. Muthiene ugambi bwao bwigi nkuchani iria ciithirite iria ja Meru, ni ati ni cigatuma Mumiru age mirandi ya witi na mbere, na niko kaumaga kaunti iji ya Meru itigirwa ni ingi. Na antu betu, ankwenda ubwa twaturia ndwaa ii Meru County, miaka ingi 20 ikwija, tukethira in Kenya twina developed counties na developing counties. Meru endelea na ndwaa iu, kegataragwa imwe e county iria ikwenda kwaa developing. Ingi cia developire, natwi tukethira tukiuga we are developing. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa ritwa ni Mutugi Kare.